Azul. Azul. Azul Tilali. Ass-agi. Ass-agi nuɣal-d. Arim. Arim. Warem sed. Warem sed. Meɣres. Meɣres. Warem tẓa. Warem tẓa. Sept. Sept. Donc la date, calendrier chrétien, c'est, on est lundi 7 avril 2020. Donc les vacances, d ass n usteɛfu. Xtareɣ-awen-id ccna n Sliman Ɛazem. Sliman Ɛazem, anaẓur, amedyaz. Amedyaz. Win ixeddmen aẓawan, win donc d-yeslufayen aẓawan, donc c'est un chanteur, un poète, un artiste, un compositeur. Zemreɣ ad s-rnuɣ nekkini ayen nniḍen, un philosophe. Heggaɣ-awen-id ccna, yiwet taɣect, Baba Aɣayu. Donc wagi ccna. Donc ccna n Sliman Ɛazem, taɣect. Taɣect. Baba Aɣayu. Nekkni ur tt-id-nettɣenni ara, mais uriɣ-d akk isefra-ines. Mi yeqreḥ ufus-iw, donc ha-t-a. Wagi d ccna-ines. Ad neɛreḍ ad nɣenni asefru, asefru, akked yelli, avec ma fille, bac, déjà pour développer son imaginaire, daɣenni yelha, de temps en temps ad txedmeḍ la poésie neɣ isefra, bac ad yennam ugrud, pour s'habituer, neɣ bac ad yennam ugrud tameslayt-nni. Ad ilin kra wawalen weɛrit mliḥ, bac ad ten-id-ader. Lameɛna, duga duga, akken d-nenna, ciṭuḥ ciṭuḥ, alamma tekcem tmeslayt-agi deg uqerruy igerdan. Tilili, nekk ad d-ɣareɣ, kemmini ad d-tettɛawadeḍ, ok? Et Mathias. Non, xaṭi, weḥd-m. Mais moi, ça fait la voix de Mathias. Ihya, ihya. Ihya. Baba Aɣayu. Baba Aɣayu. Donc, yab atan dagi. Tamsirt iɛeddan, tamsirt sdis nexdem, nelmed yab. Donc, yab atan dagi. Baba Aɣayu. Donc, nettwali-t mliḥ dagi. Baba, Baba Aɣayu. Baba Aɣayu. D acu-t Baba Aɣayu, Tilali? Perroquet. Perroquet. Voilà. Ihya Baba Aɣayu. Ihya Baba Aɣayu. Steɛlemna-k yir lehdur. Steɛlemna-k. Steɛlemna-k yir lehdur. Steɛlemna-k. Steɛlemna. Yir lehdur. Donc, steɛlemna-k yir lehdur. Tukiḍ-d. Tukiḍ-d. Lqefṣ-ik. Lqefṣ-ik. Yeččur. Yeččur. Donc, yeččur. Yeččur. Acu d lqefṣ? Acu d lqefṣ? Perroquet. Non, lqefṣ. Perroquet. Lqefṣ. Ha-t-a dagi twalaḍ la photo. Cage. La cage. Ihya Baba Aɣayu. Ihya Baba Aɣayu. Armi ra tcehdeḍ s zzur. Armi ra tcehdeḍ s zzur. Ihya, ihya, ihya Baba Aɣayu. Ihya Baba Aɣayu. Tusmeḍ. Tusmeḍ. G widak. Tusmeḍ g widak i k-yifen. Tusmeḍ g widak i k-yifen. Leḍyur. Leḍyur. Yellan. Yellan. Di lexla. Di lexla. Ttɣennin. Ttɣennin. Deg qerray-nsen. Deg qerray-nsen. Deg qerray-nsen. Lluɣa-nsen. Lluɣa-nsen. D ccetla. D ccetla. Kečč. D ccetla. D ccetla. D ccetla. Kečč. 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 D nnefs. D nnefs. I yeččuren. D nnefs i yeččuren. D nnefs i yeččuren. D nnefs i yeččuren. D nnefs i yeččuren. Am, am jewwaq. Am jewwaq bu sebɛa tefla. Ajewwaq, d acu-t ujewwaq? Ajewwaq? Ajewwaq. D acu-t ujewwaq? C'est quoi? Acu-t ujewwaq? Flûte. Flûte. Après ad yuɣal ad s-id-iɛiwed: Ih ya baba ɣayu, stɛellemn-ak yir lehdur, tukiḍ-d lqefṣ-ik yeččur. Ih ya baba ɣayu, armi ara tcehdeḍ s ẓẓur. Ih ya baba ɣayu. Ad nuɣal ar usefru wis sin. Yenna-yas: Yenna-yas: Ur iban, ur iban d acu tebɣiḍ. D acu tebɣiḍ. Tebɣiḍ. Ur iban d acu tebɣiḍ. D acu. Am ṣṣbeḥ. Am ṣṣbeḥ. Am ṣṣbeḥ. Am tmeddit. Am tmeddit. Theddreḍ kan. Theddreḍ kan ayen. Ayen. Tesliḍ. Tesliḍ. Ayen tesliḍ. Tesliḍ. Ama yelha. Ama yelha. Ama diri-t. Ama. Diri-t. Diri-t. Aḥlil mačči d ay teẓriḍ. Donc, yenna-yas: Aḥlil mačči d ay teẓriḍ. D acu, d acu iḍerrun di ddunit. Ih ya baba ɣayu, ih ya baba ɣayu. Donc, ih ya baba ɣayu, ih ya baba ɣayu, ad s-d-iɛiwed akk i usefra-agi. Donc, yiwen, sin, tlata. Donc, isefra-agi-nni n tazwara. Donc, isem-is le refrain. Refrain en français. Aqerru-k, aqerru-k n tilifun yettaf lexbar deg yigenni. Yettaf, yettaf, yettaf lexbar deg yigenni. Kul wa, kul wa d akken i d-ifettu, ṭṭreǧman d keččini. Yif-ik meqqar bururu. Acu-t bururu? Bururu. Bururu, c'est le hibou. Très bien. Donc, bururu, voilà, bururu. Yif-ik meqqar bururu, deg yiḍ kan i yettɣenni. Yif-ik meqqar bururu, deg yiḍ kan i yettɣenni. Donc, Slimane Azem, taɣect-agi yecna-tt ɣef Bumedyen. Bumedyen i yerra Ǧamal Ɛebdelnaṣer d bururu, donc yeqqar-as-id acu ara yexdem. Ɣef annect-nni, donc, Bumedyen, il a livré l'Algérie aux Frères musulmans, inselmen n Maṣer, d'Égypte. Ɣef wayenni i s-id-yenna akk awalen akkagini, kul yiwen ad iwali amek ara ten-yesqerdec. Tanemmirt! Tanemmirt! Atah. Donc, kunwi tzemrem ad tt-tḥefḍem, tzemrem ad tt-tɣennim s uẓawan. Wa teẓrem, sya d asawen, acu i yebɣa ad d-yini, acu i yebɣa ad d-yini Slimane Azem. Amek i yewwet Bumedyen i ikerhen Imaziɣen. Amek i t-yerra ar umḍiq-is. Amek i s-yenna belli tusmeḍ ɣef Imaziɣen akken yusem bururu ɣef leḍyur icennun berra. Donc, yebɣa ad d-yini Imaziɣen iḥerriyen, donc qui sont ilelliyen, qui sont libres. Tanemmirt. Tanemmirt. Ad nuɣal ass nniḍen.